a croeso mawr i'ch sesiwn Ffitrwydd heddi. Gobeithio bod chi dau dyn yn barod a bod chi'n barod i fynd yn syth mewn iddi dy fi heddi. Felly, gad i ni gychwyn ar ein traed. Cofiwch, os oes well dy chi iste yn ystod unrhyw un o'r ymarferion mae heddi, mae croeso mawr i chi wneud. Felly, beth ni'n mynd i wneud nawr yw fynd ar dau dyn uwch benyn pennau, a wrth i ni wneud, ni'n mynd i godi'r goes i fyny ar yr un pryd. 8 rep os gwelwch yna, bant â ni. I fyny ac i lawr. A cofiwch allwch chi godi'r goes yna i ba bynnag uchder sy'n gyfforddus i chi. Gwych, ni hanner ffordd yn barod. Cadwch y brichen yn gryf, llygadau i fyny. Cyn ni gael 2 fach arall de. Ag 1, gwych, reit, yn symud syth ymlaen. Ni'n mynd i droi ar ein ochr nawr, ond cadwch y pen tuag ato fi. Dewch ar 2 dyn mae i fyny, a ni'n mynd i wneud bach o bocso fan hyn, a ni'n mynd i gadw'r brichen yn gryf, a chi'n mynd i droi'r tin wrth iddo fe ddod tuag ato fi. A ni'n cadw'r coesen yn gryf, cadw'r pwysau trwy'r 2 gos, a dyma ni de am 4, 3, 2, ag 1. Gwych, allwch chi ymlacio'r brichen a maen nhw'n gweithio'n galed yn barod a dim ond dechrau ni'n neud. I ni'n mynd i symud mlaen i wneud squat bach, ond ni'n mynd i anelu i fynd ar 2 dyn i'r llawr os gallwn ni. Wy'n mynd i chi feddwl am codi bagiau siopa, na'n gwmws beth ni'n mynd i wneud fan hyn. Felly lawr â ni a codi fyny. A to, lawr â ni, ag i fyny. Lawr, ag i fyny. A cadwch tensiwn ac egni trwy'r corff na. Gwych, pen ôl i nôl. 2. A dyma ni'r un ola. Llygadau fyny. Gwych, da iawn chi. Reit te, yn symud mlaen i weithio'r brichau to. I ni'n mynd i godi 1 braich o'n blaenau ni ac 1 mas i'r ochr ar yr un pryd. Felly bant â ni. 1 a lawr. 2. 3. Gwych, cadwch y llyged i fyny, y cefn yn gryf ac yn syth. Cofiwch, croeso i chi iste unrhyw bwynt. A dyma ni, tair fach ola. 2 ag 1. Briliant, da iawn chi. Reit te, wi yn mynd i roi bach o sialens i chi heddi gyda'r symudiad newydd yma. Cofiwch beth o'n i newydd wneud nawr gyda godi'r siopa, ond wrth i ni wneud, ni'n mynd i ddod ar brichau trwyddo ar y top a gwthio i fyny. 8 rep, gyda fi yn slo fach te. Lawr â ni, lan, gwthiwch y 2 dyn i fyny ac i lawr, nôl i'r llawr. Codwch y siopa, lan, uwch y pen, ac i lawr. Gwych. Wy'n siŵr bod chi'n gallu teimlo nawr bod ni'n gweithio'r holl corff fan hyn, sy'n ffantastig wrth gwrs. A lawr â ni, gad i ni gael 3 fach arall de. 2, hyderus ac yn gryf am yr un ola, ac i lawr. Gwych, da iawn chi. Reit, ni wedi cyrraedd y symudiad olaf yn barod. Mae croeso i chi roi'r 2 dyn i'r ochr ar gyfer yr un ola yma, achos ni yn mynd i fynd amdani tym bach. Ond os ydych chi'n fancy challenge, cadwch y 2 dyna yn eich dilo. Reit, i ni'n mynd i fynd am trad cloi a brichau cloi ar yr un pryd. Felly dyma ni, diweddglo mawr nawr. I ni'n barod. 3, 2, 1 a bant â ni. Marcho a danfon y brichau yna mas. Twmlo'r corff yna'n gweithio'n galed, egni gyd, dyma ni te am 5, 4, 3, 2, ac 1. Gallwch chi ymlacio fyna, chi roi'r 2 dyn na i lawr. Fi'n siŵr bod chi wedi cael digon o'r tins na heddi yn barod ar ôl gweithio mor galed. Diolch yn fawr iawn am ymuno â fi a welai chi tro nesa. Hwyl am y tro.